Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya dalam channel ini. Pada kesempatan kali ini kita akan memberikan sebuah informasi baru kepada Leslar dimanapun berada, yaitu mengenai hadiah ultah dari Rizky Billar langsung dipakai oleh Lesti Kejora dalam acara ini. Bagaimana informasi selengkapnya? Mari simak video ini sampai habis. Sebelum kalian lanjutkan video ini, jangan lupa untuk mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, dan tekan tombol loncengnya. Jangan lupa juga untuk berikan kritikan dan masukan melalui komentar di bawah video ini. Beberapa waktu yang lalu, sang biduan dangdut dan juga sang juara The Academy musim pertama, Lesti Andriani atau yang lebih populer dikenal dengan nama Lesti Kejora, merayakan ulang tahun yang ke-21 di stasiun televisi Indosiar. Tak tanggung-tanggung, perayaan tersebut langsung disiarkan secara live di Indosiar dengan konsep konser ulang tahun Lesti Kejora ke-21. Hari bahagia tersebut dihadiri oleh teman-teman Lesti Kejora dalam dunia perdangdutan. Tak ketinggalan para Lesti lover yang selalu setia mendampingi Lesti dalam segala keadaan, baik suka maupun duka. Sahabat-sahabat Lesti yang hadir dalam acara tersebut seperti Putri Dea, Rara Lida, Aulia Dea, serta Hari Jambi dan Faun Lida, pria yang selama ini dikabarkan dekat dengan Lesti Kejora. Namun yang menarik perhatian publik adalah kehadiran sosok Rizky Billar, pemain sinetron Anak Jalanan. Rizky juga ikut memeriahkan konser ultah Lesti di sela-sela kesibukannya sebagai pemain sinetron. Kehadiran dari sahabat Lesti tersebut pastinya mereka memberikan kado untuk Lesti. Tak lupa juga Faul Lida dan Hari Jambi juga ikut memberikan tanda mata berupa kado kepada gadis cantik Lesti Kejora. Lagi-lagi, sosok Rizky Billar, pria yang sedang dekat dengan Lesti Kejora, mencuri perhatian. Bagaimana tidak, Rizky Billar memberikan sebuah kado dengan harga yang cukup fantastis, yakni sepatu Gucci. Sepatu tersebut ditaksir berharga sekitar 10 juta rupiah. Pemberian hadiah dari Rizky Billar tersebut langsung dipakai oleh Lesti Kejora dalam salah satu acara yang dihadiri oleh keduanya. Pastinya Rizky Billar sangat senang dengan sikap Lesti yang menghargai pemberiannya tersebut. Semoga kebahagiaan Rizky Billar dan Lesti Kejora itu awet kekal selamanya, dan semoga Lesti Kejora dan Rizky Billar berjodoh hidup bahagia untuk selamanya jua. Itu saja informasinya. Jika ada kesalahan, kami minta maaf. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.